Tai au manuia ile. Lau whaafafonga ma lau mai moa mai ile nei tai au le malei fua mai. Ile alofa ma le anga le lei o le tātou tapa au ile langi. Ai o mai al tātou nu lotu ile nei tai au. E o tātou tapa i atu ile atua. Lea li ia e whaasino mai ia te au lo wala. O te savali ile mea moni mai ia te oe. Ia e whaia ina ia tasi lo uloto e matau i lo usuafa. Lea li ia e lo uatua. O te vivi atu ia te oe i lo uloto atoa. O te whaane e atu lava i lo usuafa e whaababau. Te o tātou te tālo. Mātou aulia le nei tai au fau i lo walofa ma lo wanga le lei lo mātou atua. O mātou tangata le atuae. O mātou maua le nei a wanoa fau i le nei tai au fau. Mai le malolonga i le po ana po sa mātou tō whawhā. Tō whawhai lo atu nuu. Lo nuu lotu i le nei tai au. I o latou tō whanga. E pei lava ni tangata le se wha moe moe. A le lava ue e tali manino mai le nei tai au. O oe o le atua o le alofa, ma le alofa e muti vale. Le nei la tai au fau o mātou aulia, le mai mua mai o nisi. A le wha wina fau o le malolongo nisi. E le mawhai ona mātou la aloa i le nei aso le atuae. E au noa malou wha manuia mai. Malau awai mai le whainga malanga o tangata. O le mātou ta talo le ne tae au. Te alo whangia nei fonga. Le nei polo kalame o le fue lave lave. Ai maise o le loto le tae au. Lo uanganga ala mai. Ia whai le nei polo kalame le atuae. Whai masulu. Ina ia manino mamala malama. Lo fina ngalo mo i mātou. Mātou tatalo awai mai oe le atuae. Whatasi mai i o mātou tangata vai ma le le atoa. Ina ia tonu masao le nei sao ninga o le mātou sao ni atuae. Ai ia maua sevi inga oe nei se i o le whaavavau lava. Amene. Tai au manuia ile. Ia ma le mamalu Samoa. Wa mawhai ona mai moaina le nei polo kalame. O le fue lave lave. Ai mai se o le loto le tae au. Fono tatalo. Lo uanganga la mai. Wa maua se fe au tāua mo i tātou ile nei tae au. Mai le tusi o le apostolo. Ia Paulo. Mai le whenga inga fau. Le tusi le au Filipi. O te whaitawina le mata upo e whā. A le whai upo e ono ma le fitu. Whaafafonga mai e a whionga pa ia o le tātou atua. Au atou te popole i se mea etasi. A ia whailo atu o tau mana onga i le atua. I mea umalava. I le tatalo ma le ai o iatu. A tasi ma le whaatai. Ona le file mu leo le atua e sili i mea uma. E i loa e tangata. E leo ina ai o utou loto. Ma utou mawhau. Ia ke riso Yesu. Whamanuia mai le atua i le tātou whalongolongo i ana whionga pa ia. Ia te ia le vi inga nei se i o i le whaavavau lava. Amen. E whaatalo whaatu i le. Lau whaafonga anga i le nei tae au Samoae. Samoa i Amerika nei. Samoa na lua ma le lalo langi atoa. A le whai upo e peo na tātou whaalongolongo i ai. I se taimi usola.
E tāua tele pe a tātou taiai ma pōlenga o le nei o langa. E leo sau noa mai Paulo e le aini whawhitau. E o mai i le tangata talitonu. E leo whapea mai o ia fōi e whaingofie le nei o langa. A le apapa inga le apostolo. Awa ia tau te popoli. Ai sea. Wao pōlenga e ma mawhatele pe a tātou tau mawhai e tau ave tō tasi. E ave sea ai le file mu. E whawai vai ai le loto. E whane nefu ai lota atou whatua tua i le atua. O le mafuanga lea ua wala au mai ai le atua i a tātou ave ese le avenga mai o tātou tau au. A e tu inatu i ona a au malosi. Fa manatu mai e Paulo ni la sanga whaingo fie se tolu mo tātou i le ne tai au. Mua i a tātou tatalo. Aua le te wina o tātou ti ngā i to tonu. Aua le tau mawhai e na nao o ti ngā mai le atua. Tala noa i le atua e peo se ta mālofa e whaalongo mai lan whanau. Tala noa i le atua e peo se tina alofa. E langona i iwi pe a mawhatia lan whanau. O le lona lua, ai oi atu i le atua. Ia whailo atu ma le loto tele mea o lo o mana o mia e lo loto. E le aise pōlenga i laititi pe te le telefo i mo le atua. Tātou whaasanga i le atua. Ese ma le tā ua o le whaaleo o ou vai vainga i luma o le atua. E mawhai ona e whapea. Le atua fe soso ani mai i lo unei vai vai. Ai fe siri le atua ia oe mau. Po e i loa lava e oe i au vai vainga. O lona wina. Pa a leo i le atua. Le atua fa mangalo mai lo upepelo. Le atua fa mangalo mai lo fa vai vai. Le atua fa mangalo mai lo faitala soo. Le atua fa mangalo mai lo fa ngoto lua e so se mea. E fia fa longo fo i le atua ua e fa leo ina lava e oe yo oe lava vai vai. O le lona tolu ia tātou fa afetai i le atua. E o lava i aso whaingata ia manatua pea le anga le lei ma le fa maoni o le atua. Le aupa i ae e lei loa se tautai i aso le lei. A e sa ili lava i le tailoloto ma le sou sou, le sami, le tautai e mata pala pala. A tonu o lo wo i ti ngā mawhaingata, e te langona ai le sua malie o le manmalo. Ioe, o le loto whaafetai i taimi whaingata, e wha manatu mai ai ua lewa o nga lue le atua i to tonu o oe maa. Lona winga ua lewa ona e mafuta ma le ali. Ai leo leo o mai a o whaingata ona e wha vai vai ai lea. Wa whai o le nā. O lona winga e leo se wha tua mai le atua lo wha tua. A o le wha tua na whausia e le lalolangi. Wha tua na whausia e le lalolangi. O le wholofolanga matango fie o le nei fwai upo e lu. E le whapea o le a ave ese loa whapitau uma o le langa. A o le a fōa i mai e le atua lona file mu. O se file mu e le whaalango i tū langa o lo si o mia ai i tātou. Ai a fua mai le whaatasi mai o ke riso Yesu. O le file mu le nā e leo ina ai o tātou loto ma o tātou mawhauwhaunga. Ena ia tātou tū mau i le whātua e ui a whao le nei o langa. A whaila o lo e tauiwi le nei asu. Aua e te fiu a e fuso ma whawhita auli nā. Aua o whawhita auli nā e te malo si ai.
o whaafitauli fo ina e te manu i hai. Au e te tau aveina na o oe i o pōlenga uma. Tu ui le atua. O ia sili atu lona malosi. Nai lo whaafitauli o whea ngai ma oe. Ma e sili atu lona file mu. Nai lo upo pōlenga e teli. A uma ona e tatalo. Ia tu lai ma whaauaulau malanga ma le whaatua-tua. Walo tātou sava vali whaatasi ma le atua. O ia lava o le tautaipoto. Nā te whaatonu folau i ala uma. Pea ngai ai mai tātou. Sei o tātou tatalo i nei tai au. Le atu ai whaafetai mo lo walofa ma lo wanga le lei. O le nei tai au, mātou tu ina atu, ia te oe le atua tau taspa ia, a mātou a venga mamafa o popo lenga, ma mea uma ua mamafa ai i o mātou loto taito tasi. Whātumu i mātou i lo file mu, e sili i mea uma, e te iloa e le tangata. Pa malosi lo mātou whātua. Ia mātou sava vali ma le loto tele, ma le mauti noa, ua e tau sia i mātou. Mātou tamai le langi, anga le lei lo unu lotu le nei tae ao, i so se tangata, lo mai mua mai le nei tae ao, wā foi se whaalai au, ma se whaamalosi au, ina ia lātou maua i le malosi. Le ka le sia le malamra mafou, whaamanuia ia te ilatou. Anga le lei le atuai, i so se whata whaitaulanga, i lea e kalesia ma lea e kalesia. Pasisilina le atuai, ina ia e anga le lei, i o mātou tangata tai tō tasi, mātou whea ngai pēa, malu i tau le nei o langa. Mātou te talo atu i la ua fio i le nei tae au, mātou langona a le anganga o le whaafetai. Whaafetai ono le nei aso o e whaapopo i aso whai so o le nei o ranga. Mātou whaafetai ala ua fio, ono le whaufautua, a mātou ta māmatina mātou tua le au au sena sino lo atu. Ia whaapenao na e whaamanuia maanga le lei. Maua pēa ni aso se tele mātou te mafuta ai, i le nei fōlaunga umi, lo mātou whenga iai. Mātou te talo ma le anganga whaafetai, ono alo ma whanau o Samoa le atuai, so se tafa le nei lalo langi. Mai se i lātou, lo mātou whaatasi i nei, a Amerika le atuai le whaingo fie le nei soifuanga. Tele lui o le nei o langa. Tele me ono la matia ai le soifua tautua, fa lave ai le fa tonu matua ai maise o le musunga lilo lo nganga pa ia ale matou te talo i la ufio te ia anga le lei ia i latou lima taitaino lo latou tau mawhai a o iai le nei soifuanga matou te talo ma le nganga whaafetai le atuai ia u whamanuianga e tele e fo ai mai pea to tonu le loto i fale i lea ainga ma lea ainga to tonu e kalesia. Mai se le atuai, le anganga whaafutai, ono o loa le anganga lo e fōa i mai pēa. Le atuai, mātou maua pēla o tō spa ia whai tau, mā tiu te mawhaiwa o lo nu lotu. Pāpenao na e anga le lei. Alo whangia le atuai Samoa. Samoa loo. No nofo mau i nei. Ngata i lea, Australia, ma New Zealand, ma le lalolangi atoa. Ai, maise le atuai. Samoa sa sae ma se sifo. Whainga malo umai lua le atuai.
ia lātou taitai ma le alofa. Alofa ngia voi lātou le atuai, lo atu nuu le atua. Mātou te talo fo. O alava fuafuanga o le nei aso ua mātou sauni atuai. Whapena le atuai na awali tia lava ele mano oi. Poi malutia le soifua ma le ola o tangata whaatua i le nei aso. Maise le atuai, ia mātou watu le nei la alolangi, whai o mātou tangata, vai ma moli mau, o oi o le atua e soifua, o le atua o le alofa, ma le alofa muti vale. Ala mātou tatalo le atuai, e le ai lava se tasi o mātou tangata e ato atoa i o lupa. Le nei voi fonga le nei tae au, whaatino ma le mautinoa ma le manino, ua le ato atoa ma le sa. Ala mātou tatalo le atua, se ianga le lei, whaamangalo le nei fonga. Whaamangalo sa moa atoa le atuai, whaamangalo mātou tangata vai. Le whaamaoni o mātou tiute, matofi ese. Whaamangalo mātou tangata le atuai le lea o ina, ta pena ina ma le whaafai le ina, o alo ma whanau ina ia lātou matau i lau o fio, lātou sāwa vali e tusa maula vala. Maise le atuai whaamangalo le whanau, i le leo se tai le atuai i mātua. Maise le atuai, lo lātou whaafia poto i le nei o langa. Mātou tatalo i lau o fio, whapenao na e anga le lei, pe i lava lo masani, i avea le toto Yesu ke riso lo mātou wali i whaola, na whaamalingi ina i lungo le la au mātangao le sātau, pai lea maala e whaamangalo ai o mātou se. Le nei aso fau o mātou auia, papenao na e whaatasi mai pe i lava lo masani, au e te tūlafua ina i mātou, ai e tātou o whaatasi, malanga whaatasi, holau whaatasi, manui ai tiute mo whaiva o Samoa atoa i le ni tae au. O le mātou te tālo lea, pala atu ia Yesu ke riso, lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. I anga le leile atua, Samoa i le nei aso, le pa i ai o le ka le sio le malam na mawhau, ia, mai se fo i nei o tātou mātua se i o lava i whanau, so i fua ma ia manuia.